Hello, my country people, how una dey? I greet una according to una time. This is Maureen Gist TV. My people o, the matter wey e be say just dey land for our table be say dem say Ooni of Ife, because as I dey, some people call me say Maureen, make I no dey talk this politics matter for this my channel, this particular channel here. So I don direct all the politics matter to Maureen Gist Backup TV. So in case you want to listen anything politics, na there I dey do am now. So that I go face my normal Ooni of Ife, because that one na my audience dem say make I dey do. I say okay o, una no want make Ooni of Ife gist finish. So I don land, I don show again. So my people, the latest one wey be say somebody na even come carry the matter come give me say, Maureen, na true say Ooni of Ife don allegedly send for Mariam family say he want to dissolve the marriage, say he no want again, say dem see am for one channel, say so dem want make I confirm. That I laugh. Now I dey tell dem say, so Maureen get ojokometer for that place wey I take dey ojokolize things. So how me I see that matter? My people o, una know say when it comes to this blogging matter, we dey do our things. Definitely, some people fit hear gist like this. Maybe as dem never confirm am, dem go just come talk am. So it has never been confirmed, but na the matter wey be say e dey ground. Na I say make I carry una come. According to the gist, dem say Mariam, una know say Mariam, una dey see so, Mariam before, e dey do like say im be better person. E no show any sign of jealousy. Whether na just make Ooni of Ife confidently marry am as first wife. Then when Ooni of Ife don marry am finish, then she go come get mouth take do the one wey she wan do. So according to the gist, Ooni of Ife talk say im don tire for Mariam matter. Mariam too dey show sign of jealousy. Na people come dey say, ah ah, which day na Mariam begin dey show sign of jealousy? No be this same Mariam wey be say as dem dey marry am sef, Ooni of Ife no even carry am go do honeymoon, nothing, nothing. Dem just dey import wife dey come. How many wife follow am? Almost at the same time. She no shake body, she no talk. And apart from that, when Queen Naomi was still married to Ooni of Ife, she wey be Mariam, she don already dey date Ooni of Ife. E go come palace, e go say na business partner dem be. Before you know, business partner go enter lovey lovey matter. So I no understand. I don't understand. So why this all of a sudden Mariam come dey jealous, according to wetin dem talk, allegedly. Now, dem say the thing wey e be say dey pain Ooni of Ife be say, Ooni of Ife say the one dey even dey pain am for where Mariam dey na the aspect of anytime wey be say maybe he call Queen Naomi, say, ah, Queen Naomi o, how Tadenikawo o, he want to see Tadenikawo, all those kind of things, or maybe he send something go give Queen Naomi, say, ah, na for the upkeep of Tadenikawo. Mariam go just begin dey vex. Say, abeg o, make dem ask Mariam whether make him no take care of him pikin. Abi Mariam no know say him don born, him get pikin before he marry am. He no understand. He no understand where all this jealousy thing dey. He no understand at all. Say so, he call Mama Mariam. He call Mariam family people. He say make dem sit down, no, make dem talk this thing, because this one na be the last time wey dem be say he go tolerate nonsense from Mariam, or he go tolerate nonsense from anybody, because as e dey so, any of them, when e be say anybody wey be say make am vex, he no go hesitate to send that person packing, because after all, all of them wey be say dey the palace, all of them wey be say dey the palace, dem know him stand. And he don kukuma marry them plenty, so nobody go come do shakara for am. So my people o, na Ooni of Ife come tell Mama Mariam make he ask Mariam wetin be Mariam problem. Say whether he no know say na him be the Onirisha, him na king, is entitled to marry plenty women. How many wife him get for here? Why be say Mariam go want to dey control am? Like say na him marry am. Say him be king o. Nobody go fit control am. Nobody. Him make all of them know say Queen Naomi na still him wife. Queen Naomi na still the Yeneluwa. Na since the day wey be say him talk this thing, na since that day, na him Mariam face turn June, July. If dem dey talk to am, e no dey even, e go just dey do nonchalant attitude. If e be say the marriage don tire am, make e pack her load, make e go. Make e pack her load, make e go. After all, other wife dey. Make Mariam leave her, make e drink water, keep cup for ground. No say because as him wey be Onirisha, he no ready to take nonsense from any woman. Which one be say if he stand dey talk with woman, e go begin dey. How many wife wey he get? How many wife wey him wey be Orisha get? Onirisha. How many wife wey him get? Say he no go tolerate this unnecessary jealousy, because all this kind jealousy na im dey cause when person go come go do bad thing to a fellow woman. Say so no. Say make dem caution Mariam. Make dem caution am, especially when it comes to anything that has to do with Iya Oba. Na Queen Naomi na im dey call Iya Oba. Anything that has to do with Iya Oba, say make e comot im mind from there. Say after all, na all this their nonsense wey be say dem dey do, na im make Iya Oba leave. He never want Iya Oba to leave the palace for one day. So Iya Oba na im be Iya Tadenikawo, that is Queen Naomi. Say so, no be small talk na im dem talk o. Ooni of Ife say na the last warning na im give Mariam. Say if not so, im don tire for am. Im don tire for am. If e continue like this, im go just tell am say, oya, make e pack im load one day, leave the palace. Say why im call Mama Mariam be say na respect. When he respect the woman, he respect the woman so much. Make e no be like say he wan take some kind decision. He just carry dey take the decision. Make dem know wetin him wey be say he be Onirisha dey pass through for the palace for Mariam hand. Say Mariam no be only the wife wey he marry o, other wife dey o. But this issue of possessiveness, the way e be say Mariam go dey do like say na because I no, he say he no just understand. Person enter Ojaja Mall, na problem. Person stand for Ojaja Mall, na problem. He call Queen Naomi o, na problem. He talk to Queen Naomi o, na problem. Say wetin happen? Wetin happen? My people o, dem really talk am say the fear of Queen Naomi na im be the beginning of wisdom. Una know say na this thing na make Ooni of Ife no even want Queen Naomi make e come back to that palace. Even Queen Naomi no want make e come back to inside that palace. They go make arrangement according to report. Arrangement where she go dey, because all these women, they be like vulture. They go chop am raw. Abi na the ones wey say Queen Naomi na small girl, una e dey very, very inexperienced when it comes to all these men matter. All these end time Oloris, those ones, they don open eye. In fact, their eye dey on top of their skull. So they know what's up. No be Queen Naomi wey no dey streetwise, wey don spoil. So that is why the thing, Ooni of Ife no wan just take Queen Naomi play at all, because they never see the type wey be like am o. All those people wey be say una dey jealous Queen Naomi mama, una never born pikin wey una train o, make e be like Queen Naomi o. Una dey open mouth dey talk yeye stuff. All right, my people, this na Maureen Gist TV. In case you never subscribe to this channel, abeg make you hit the subscribe button, make you click the bell notification. For all my wonderful returning subscribers, I say God go bless una. Una do well. Bye.